Selleks, et me saaksime veel paremini aimu oma minevikust ja kust me päriselt tuleme, siis on Ajaloomuuseumis avatud uus näitus, mida nad ootavad kõiki külastama. Te olete tulnud Tallinnas Maarjamäe lossi Eesti Ajaloomuuseumisse, kus meil on just äsja avatud selline mõtisklusnäitus pealkirjaga Sul on pärandus, kus me kutsume siis inimesi avastama neid ümbritsevat maailma, selle mitmekihilisust, ajalist mitmekihilisust. Et võib tulla täiskasvanu, aga võib võtta kindlasti kaasa lapsed, sellepärast, et sellel näitusel on ka noortel päris palju avastamist. Mis selle näituse nii eriliseks muudab? Me paneme vaataja sellisesse kohe proovile, et näituse alguses on üks ekraan, kus saab teha ühele pärandi objekti puhul esimese otsustuse, sest meie teeme enda ümber oleva maailma kohta otsuseid. Meie pärandame oma lastele ja lastelastele siis sellise maailma täpselt oma otsuste pealt. Meie näituse selline üks põhisõnumeid on see, et inimene näeb seda, mida ta teab. Kui sa tead vähe, näed tegelikult ka päris vähe. Aga selleks, et seda teadmist siis ammutada, aitame inimesi ühiselt ju maastiku lugemisel. Läbi 20. sajandi on siis pärandobjekte maastikul, kas on arheoloogilised paigad, kalmistud, linnused või siis ehituspärand, uhked majad, tavalisemad majad, et nende juurde pannakse silte, tähiseid. Riiklikult võetakse neid kaitse alla, kas siis riiklikult muinsuskaitse nimekirjadesse või siis kohaliku kaitse nimekirjadesse ja nende kõikide dokumentide kaudu, aga ka siis maastikul infotahvlite abil antakse inimestele teadmist, sest kui sa tead mõne paiga kohta sellist ajalugu, siis oskad sa seda ka paremini hinnata. See on selline loomise koht. Me tutvustame tegelikult selles näituse osas mälestiste sellist või muinsuskaitse seadustesse vormimise ajalugu, et ta vähemalt saab selle üle siis arutleda. Et meil on ka laste jaoks tehtud üks siis tööleht, mis aitab sellel näitusel siis sellist kulgeda, et siin on siis ülesanne tal ehitada losse ja mõtiskleda asjade kaduvuse üle või jäämuse üle. Noorte jaoks oleme me siia näitusele väga peitnud ka sellist kaks vahvat tegelast, üks on kummitus ja teine on koer. Tavaliselt on kummitus tibakene targem ja koer siis naiivselt küsiv, elukas. Raskemate tekstide vahel saab lugeda siis kokkuvõtvaid jutukesi, mida siis kummitus ja koer omavahel räägivad ja arutavad muinsuskaitse küsimusi, pärandi ees seismise küsimusi, nii et võiks siis kergendada selle näituse vaatamist. Ajalugu me oleme esitanud näitusel 9 pildis, et 20. sajandi jooksul siis või Eesti Vabariigi loomise järel siis Veiko Tammjärve on meile toredad pildid joonistanud, kus me siis arutleme selle üle, et mis on olnud muinsuskaitseliselt või üldse meil ka pärandi hoidmise mõttes põhimurekohad ja kuidas seda on siis lahendatud. Ja me näeme seda, et need samad küsimused, mida arutati 1920. aastatel, seda siis arutatakse peaaegu samas sõnastuses ka praegu 2020. aastatel, et muutumatud küsimused, muutumatud mured. Näituse lõpusirgel kutsume inimesi mõtlema siis selle üle, et kuidas kõige tavalisemalt on inimene lahendanud siis mäletamise küsimust. Mäletamist siis lahendab inimene sellega, et pannakse monumente, mälestussambaid asjadele, mida tahetakse mäletada või mida tahetakse mäletada hoiatusena. Igaühel siin näitusega külastajal on võimalik püstitada monument endale meeldivasse ruumi, et kas siis linnaruumi või parki või siis mererand sündmusele, inimesele, loomale, kellele iganes, siis on tunne, et on vaja püstitada monument. Seda on võimalik siin teha. Ja lisaks sellele on siis võimalik luua endale meelepärane maastik. Et kas sa tahad elada jõe ääres, kas sa tahad, et sinu koduaknast, kodu võib olla siis moodne maja või selline traditsioonilisem elamu,